Okey, jadi kebetulan mau buat stiker nama. Jadi ini dekat PowerPoint ya. Dia punya ukuran design di sini. Size-nya pergi custom slide size, ukuran 13.547 cm dengan 13.547 cm juga ya, tinggi dengan lebar sama. Jadi ini adalah ukuran untuk stiker sesuai. Jadi sekarang kita mau buat stiker Salam Merdeka. Okey, sama jugalah kalau nama pun boleh juga ya. Okey, sekarang saya mau buat satu-satu huruf ni supaya dia lain-lain warna. Jadi ya, di sini ada buat satu stiker ni huruf ya, insert text box. Jadi yang saya pilih di sini dia punya jenis fontnya adalah Chicken Pie Height ya. Okey, size-nya 40. Okey, size ni nanti kita boleh ubah, yang penting semua sama. Jadi yang ini okey, contohnya saya delete dulu tu. Ini ya, satu text box ya untuk huruf S. Jadi caranya kalau kita mau supaya huruf yang lain lagi salam, kan kita nak buat salam, Ctrl D sahaja, Ctrl D ya. Saya ni ya, Ctrl D, dadu, Ctrl D. Jadi kita boleh susun di sini. Okey, lepas tu Ctrl D lagi, ada 5 huruf semuanya. Ctrl D, Ctrl D, S, satu lagi. Okey, jadi 5 huruf kan. Ini salam. S kita kasih jarak-jarak pun tak apa. Kasih jarak-jarak dulu sebab nanti kita susah mau tengok dia punya ini ya. Okey, ini E. Okey, lepas tu ini. Okey, lain pula yang tergerak, tak apalah, L. Yang ini E. Yang ini M. Okey, jadi cara insert ataupun ubah warna ni sama juga macam yang tutorial sebelum ni kita sudah buat. Sama juga ya cara insert fill text ni. Ini menggunakan PowerPoint. Jadi pergi kepada tekan dulu satu-satu text box tu. Kemudian pergi kepada shape format. Di sini ada text fill. Okey, kita boleh pergi, kita mau pilih huruf, warna huruf di sini pun boleh ya. Okey, yang ini boleh juga kalau mau, ataupun kita mau ambil daripada gambar pun boleh. Okey, jadi kali ini saya buat pilihan menggunakan satu warna saja dulu. Okey, jadi ini saya ambil. Okey, lepas tu yang ini saya tukar lagi warna lain. Okey, yang ini warna ni kalau tidak dapat ya, kalau warna ni tidak dapat warna ni, ini kebetulan yang recent yang sudah pernah dipakai dalam PowerPoint ni, jadi dia masih ada di situ recent color ya. Kalau tidak ada, caranya kan pergi kepada pergi kepada website browser ya, website browser. Okey, cari di sini tone color. Okey, tone color di sini kita boleh cari warna yang agak yang menarik lah ya. Kita boleh buat pilihan banyak di sini nih. Inilah contohnya ya. Ini klik ni, lepas tu right click, copy image, lepas tu buka balik PowerPoint tu. Lepas tu di sini tekan right click, paste dia, ataupun tekan di sebelah sini, ataupun Ctrl V ya. Jadi dia masuk sini kan. Okey, jadi kecilkan. Okey, lepas tu kita cuba besarkan sikit ya, letak saja color ni di sini. Tekan di sini text box yang kita mau ubah. Lepas tu pergi kepada shape format. Di sini ada text fill. Tekan pula kali ini eyedropper. Lepas tu boleh jalankan ke mana yang kita mau
warna pilihan kita. Contohnya ini, kita klik di sini. Oke, klik dulu text box, lepas tu pergi kepada shape format, lepas tu text fill, pergi kepada eyedropper dan pilih warna mana yang kita mau. Oke, contohnya ini. Yang ini pula pergi eyedropper, hilang pula warna putih. Eyedropper, kita pilih warna yang begini, contohnya saja ya, contohnya. Oke, jadi kalau dah puas hati, oke, kita buat lagi satu lagi text box khas untuk Merdeka pula ya, Merdeka, sebagai rujukan saja supaya kita boleh pakai eyedropper ya. Oke, yang ini nanti kita boleh susun lah macam mana. Kita boleh susun dia nanti. Oke, jadi drag begini, bawa dia naik ke atas sedikit. Sebab kita mau buat lagi salam merdekanya ya. Oke, lepas tu buat lagi ni, kita boleh juga pilih semua ni. Lepas tu tekan Ctrl D. Tekan Ctrl D. Okay. Lepas tu ubah saja perkataan yang di bawah ni. M E R D E. Lepas tu kalau yang ini tidak ada, kurang lagi 2 kan? Ctrl D, Ctrl D. Jadi kita boleh adjust lah. Yang ini kasih dekat sikit. Ya, ini kasih dekat sedikit ya. Yang ini I. Yang ini ya, ini saya tidak mouse ni bergerak-gerak dia. Okey, yang ini K. Okey, yang ini E. Salam Merdeka. Okey, sekiranya kita mau ubah perkataan ni, ini sebab warnanya sama kan, kita tukar dulu warna yang ini ya, ini kita besarkan sedikit. Lepas tu pergi kepada shape format, text fill, pergi eyedropper, pilih yang mana. Okay, contohnya mau yang ini. Belum lagi klik nih, klik text fill, eyedropper. Oke, lepas tu ini kita mau pilih warna merah balik pun boleh juga, yang ada sudah di sini ya. Oke, jadi contohnya ini yang kita pakailah sekarang ni, warna-warna saja ya. Setiap satu huruf tu warna. Huruf yang pendek-pendek, perkataan yang pendek-pendek begini bolehlah kita buat gini. Kalau yang panjang tu agak sukar sedikit lah kan. Oke, jadi nanti kita akan susun yang huruf ni macam mana kedudukannya, itu kita boleh susun semula. Yang penting secara asasnya kita sudah tahu membuat macam mana huruf yang kita nampak dia berbeza-beza antara satu huruf dengan satu huruf yang lain warnanya ya. Oke, jadi yang ini sekarang nih, kalau kita nak yang Merdeka ni lain, dia punya drag dulu begini dari atas nih, drag ke bawah. Begitu, drag ke bawah. Oke, kita boleh gerakkan dia ke bawah sedikit. Dan kalau kita mau tukar dia punya font, terus sudah klik pilih ini yang Merdeka ni, kita tukar kepada font yang kita mau. Oke, kita boleh cari di sini fontnya, jadi dia akan serentak bertukar untuk ke 77 perkataan tu. Tengok ya, ini ya, dia akan berubah semua. Oke, ikut. Jadi ini font ni ya, boleh apalah ya, boleh kita download lah atau install ke dalam PC ya. Sama juga tu kalau dekat handphone pun kita akan ambil file OTF TTF tu tadi ya. Oke, jadi contohnya kita ambil ini untuk Merdeka. Yang ini pula ni sesuai sudah pilihan huruf dia punya teks ya. Jadi kita adjust begitu.
Oke, yang ini kalau kita mau rapatkan antara satu sama lain pun boleh, kita kasih besar dulu. Oke, lepas itu gerakkan dia sedikit kemari. Oke, yang ini kita boleh delete kalau tidak mau, sudah. Oke. Lepas itu di sini ya, kita boleh susun huruf-huruf nih. Tidak semestinya lah mesti mau apa tuh, itu daripada kita lah cara kita menyusun huruf nih, mungkin begitu ya. Ini creativity. Oke, creativity. Dan tidak semestinya ikut juga cara saya ya. Mungkin masing-masing kita ada cara yang berbeza. Oke. Tidak jadi masalah. Oke. Ya, oke. Jadi kalau udah sesuai semua, ini ada basic, banyak lagi lah cara lain, tapi ini basic dulu kita ambil ya. Kalau sudah rasa sesuai dengan susunan ini, cikgu ketekan Ctrl A, Ctrl A. Kita pilih semua, Ctrl A ya. Ctrl di keyboard dan dalam masa yang sama tekan huruf A. Ctrl A. Oke. Masa nih jangan klik dulu di mana-mana, tekan terus Ctrl G. Ctrl G, guru ya. Ctrl G, maknanya kita grupkan dia. Bila dah Ctrl G, kemudian tekan lagi Ctrl C untuk copy. Ctrl C. Sudah tekan Ctrl C, kemudian di sini petak ni masih lagi begini. Right click dekat dalam ni, right click sehingga keluar macam begini. Kemudian cari save as picture ya, save as picture. Klik ini, klik saja, bukannya right click. Oke, dia sudah dalam bentuk PNG portable network ya, maknanya tidak ada latar. Oke, jadi type di sini Wooding contohnya ya, Wooding Salam Merdeka. Kalau mau kumpulkan, buat banyak-banyak, buat folder lah, buat satu folder. Oke. Nama folder ni pun Wooding Merdeka contohnya, Wooding Merdeka. Oke, Wooding Merdeka. Klik 2 kali, kemudian kita simpan di sini. Oke, ini Wooding Merdeka 1. Oke, contohnya ya, gitu. Bagi nama dia, file supaya senang. Oke, lepas tu kalau mau ringkas-ringkas pun tulis sajalah 1, nomor 1 pun boleh. Nanti yang kedua 2 begitu, sebab sudah dalam folder yang sama. Ya, tekan save saja terus. Oke, jadi sekarang di sini dia memang masih beginilah, tapi kita tengok balik di bahagian kita punya apa nih, tempat kita simpan tadi tu. Ya, kita cari Wooding Merdeka kan, dia punya file. Oke, ini dia. Kita tengok kita punya. Tengok ini sudah tidak ada. Kalau hitam tu maknanya dia sudah tidak ada background. Oke, ini ya. Sudah jadi. Jadi yang ini saya tunjukkan semula. Gunanya kita buat macam gini supaya kita boleh simpan dekat doodle kita tu selain daripada perkataan ini. Yang ini pun saya sudah buat kan saya punya watermark ya, sebab doodle ni kan kita beli dari orang. Kalau kita nak share dengan kawan, kita mesti letak watermark ataupun kita tindih dengan stiker ataupun elemen lain, contohnya bola kah ya, bunga kah. Yang penting ada tanda doodle tu kita beli ya, ataupun dan sebab kita buat art kan, kita buat hasil tugasan kita tu, jadi maknanya bukan tugasan lah, maknanya hasil perkongsian ataupun yang kita kongsikan tu ada nama siapa yang buat. Itu salah satu sebab lah ya kenapa mesti. Dan satu juga untuk penjual lah ya, penjual dia pun mau juga ya, mau juga orang kata jual dengan orang lain. Jadi
ramai orang kalau tidak letak watermark nanti orang lain akan jual semula ya. Jadi di sini saya sudah, ini doodle yang saya beli, jadi saya nak masukkan perkataan yang salam merdeka tadi tu sebagai tutup sedikit pada doodle ni ya. Selain daripada sudah ada watermark, saya mau letak di situ salam merdeka tadi tu ya. Kita cari salam merdeka. Okey, ini ya, tidak ada latar kan? Nampak kan? Tidak ada latar. Jadi kita boleh letak begitu. Okey. Kita boleh letak begini. Ini silapnya tadi ni, kita tidak letak dia punya teks, dia punya apa, outline. Outline-nya ni salam merdeka ni. Lupa pula saya letak. Dan kita boleh kecilkan sebab dia ni sudah apa? Sudah sebagai gambar. Dia sudah sebagai gambar dalam PNG ya. Begitu. Kita boleh letakkan di mana-mana doodle kita ni lah. Jadi yang ini dia punya yang tadi kan. Caranya kalau kita mau ubah lagi, ubah sesuai, kita tengok di sini kalau kita boleh tukar outline kepada hitam dan juga terangkan sedikit dia punya apa ni ya, ketebalan outline-nya tu. Okey. Kemudian kan dia tadi memang sudah kita grupkan, terus saja right click ya, right click sehingga dia keluar save as picture. Terus saja right click. Okey, jadi sambung di sini. Ini nomor 2. Okey. Okey, jadi kita akan masukkan di tempat yang lain pula. Kita bawa di sini. Tutup doodle tu. Walaupun kalau kita tidak letak watermark pun, kita sudah ada tutup dengan perkataan. Ya. Kita sudah tutup dengan wording. Jadi bolehlah dikira bolehlah kita dibenarkan untuk share doodle ya. Begini ya, kita letakkan begini. Okey, jadi saya ingat itu saja. Yang ini background, kalau tidak mau pakai background ni kita boleh buang lah ya. Kita tidak payah pakai background lah. Begitu. Jadi ini kita boleh letak begini, asalkan ada terkena dengan doodle tu ya. Jadi maknanya kita sudah share. Kalau ada letak nama lagi bagus ya, watermark sendiri. Okey, macam ini di sini saya ada simpan watermark. Kita pilih watermark, saya simpan dekat picture tadi. Ini ada watermarknya ya. Saya pilih watermark, saya letak. Ini kan besar, jadi boleh kita kecilkan, kita boleh pusing, letaklah dekat doodle tu ya. Gitu. Okey, jadi kita ada dua, ada elemen dan juga ada watermark situ. Kemudian kalau sudah siap macam begini, jangan lupa Ctrl A. So ada yang kita tambahkan ini dengan yang watermark, Ctrl A, kemudian Ctrl G, grupkan semua. Lepas tu Ctrl C, right click, tekan save as picture. Okey, dia sudah jadi stiker. Di sini kita letak nombor 3. Okey. Ya, jadi kita tengok di folder tu, kita tengok di sini ya. Ini dia ya. Jadi sudah ada watermark, sudah ada ya. Orang pun gembira juga ya. Kita share dengan rakan-rakan. Okey, tapi yang penjual pun nampak juga kita punya ada watermark dan juga ada elemen lain kita tambah di situ. Okey. Jadi selamat mencuba ya.